Tumaze kubona urumuri rw'amahoro, insiguro turuha ni uko tubona ko mwifuza ko mu Burundi hasasagara amahoro. Rero ayo mahoro mugashima ko umwenegihugu wese yomushikira ahari, akaba ariyo amuranga kugira nawe ashobore kuyaha abandi. Umuryango wacu wa bene Tereziya warashimye kuza ngaha ku nkengera y'ikiyaga mu ntumbero y'uko boshira mu ngiro icifuzo bari basanzwe bafise, cane cane co guteza imbere itunga ry'igihugu, duhereye kuri iki kiyaga nyene tubona ngaha Lac Cohoha. Bakagira tukaba kandi twari dufise n'intumbero y'uko boteza imbere umuntu, cane cane bafatiye ku bukene babona buri ngaha muri iyi micungararo. Baraheze rero bariyumvira kuza kugerera ngaha kugira ngo bafashe abantu baho mu kubahereza ubumenyi, kubigisha gusoma no kwandika, n'isuku nyene kuko ntiryari ryinshi. Hanyuma kandi bakiyumvira n'ingene boshobora kuharinganiza kugira ngo n'ingenzi ziva mu Burundi canke mu bindi bihugu bashobore kuza kuraba ivyo vyiza vy'igihugu biherereye mu Kirundo, gutyo natwe dushobore kugira intererano mu gihugu yo gushobora kumenyesha ivyiza biri muri ico gihugu. Twebwe umuryango wa bene Tereziya, intumbero ya mbere dufise niyo kumenyesha inkuru nziza, ariko tukayimenyesha tubicishije mu bikorwa bitandukanye. Igikorwa ca mbere ni iki turangurira ngaha nyene co kwakira ingenzi ihoteri. Turafise naho aho turaza abantu baje kuraba nyene ibibanza vy'iratiro kugira ngo bashobore kuronka aho baruhukira. Hanyuma tukagira n'ukuntu dushobora kuvura abantu. Twarubatse ivuriro harya haruguru kugira n'abaje gutembera ngaha, ari uwumva adashobokewe neza, ashobore guca yitura iryo vuriro bamuvure, ariko kandi na bene igihugu begereye ngaha mu icungararo kugira ngo bashobore kwivuza. Ingorane turazifise rwose, duhereye no kuco mwabonye muriko muraza ngaha, mwabonye ibarabara uko rimeze. Hari ibarabara rimeze nabi cane ririmwo ibinogo bituma mbere n'ingenzi zitahahurumbira cane, kuko babona ko uburyo bwo kuhashika bugoranye. N'uwinanasi akahashika nawe aragira ikibazo ku bijanye no guhanahana amakuru, dufatiye ku buhinga bwa none tugezeko, telefone, ubuhinga ngurukanabumenyi, eka mbere n'amaradiyo. Burya ntugire ngo arafata rwose uri ngaha, si umwanya uwo ari wo wose ushobora gukenera iradiyo ngo ushobore kuyumviriza. Rero ico turabona ko ari intambamyi itubangamiye muri iki kigo. Ikindi naco kitugoye, amatara. Nta matara dufise. Abo baba baraye ngaha barabibonye, twagumye ducana imoteri, dukoresha amatara y'izuba, ariko nayo nyene biravana n'ukuntu izuba ryabonetse. Hanyuma kandi ko tuba dukoresha amabateri, aragera igihe akaba faible, agasaza. Rero ugaca usanga ntibiriko biratworohera ko umuntu ashobora kumva ko yisanzuye ari aho hantu, kuko hariho ivyo aba akibura.